Say na this picture, na your papa, na be this one. So that's why they say if two elephants fight, na the ground na dey suffer. To drink with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time, you just dey dengue post for YouTube, or you dey watch, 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 you never subscribe, please consider to hit that red button, click on the notification bell, so you will know anytime I put video. Yeah, thank you so much for coming around again, and God bless you. So my people, first of all, before I say to this story, I want to say a very big thank you to all my viewers, all my fans. I love you so much. Thank you for supporting me on my birthday. Thank you for being with me. Those that were with me at the live screen, and those that still watch after the live screen, and those that are still watching now, I want to say a very big thank you to you all, that as you celebrate with me, Almighty God will send someone to celebrate with you. Celebration will never cease in your life. Thanksgiving, testimony, all the good things of life will never cease in your life, in the mighty name of Jesus. I want to say I love you guys. I appreciate you. Thank you so much. Thank you, thank you. So my lovely people, today's story, today matter is about one of our sister. This our sister, she's 28. So right now she dey find her papa. But me, it's supposed to be the other way round. Say na the father supposed to dey find the pikin, but right now, na the daughter dey find the father. How the matter take start? Before I will continue this story, I just want to play our voice record. Then we'll continue. Stay with me. Thank you. Good afternoon, good morning, good evening, everybody. Depends where you are. This case, na me tell Lady T make e talk am. Thank you, Lady T. God bless you. E get wetin make me bring this matter come out, because no be today, 28 years now I dey clock so, so I no be small pikin again. Na because of that Regina mama, this thing, bride price of 18, na im make me carry this matter come out. Make e no be like say my mother people collect bride price, dem no come find where my father dey, because e no even train me. So I dey small when e run leave my wife. So my father na for Imo State. I wan make you help me talk am for live video, Lady T. Na Imo State, Orlu. Im name na Chidi Ahebuze. Imo State, Orlu Central, according to my mom, which I never go before. So at this age of my life, I suppose know my father. And secondly, I wan do marriage. I no dey beg am. Who know am? Abeg, make you help me talk am for live video. I wan make who know am, make you tell am, make e come, make e reach me, make e collect bride price. Just that. I no need the money. I no need anything for am. Na wetin I wan make you help me do for live video. Abeg, Lady T. God bless you. Na me say make you talk am come out. Thank you. Okay, my people, una hear from her voice. E say the father name na from Imo State, Orlu, na Chidi be im name. According to this our sister, she say when she small, she dey 8 months when the mother carry her comot for where the father dey. Say na the grandmother, that is the father mama, na im say e no go gree make pikin marry from Delta. You understand? So na im the mother come see say she no fit bear am, e come carry her go give the grandmom. Na the grandmom even take care of her. She don grow to an extent before she come go meet her mom. And she, according to her, she say she no ever see papa for face. So, but she ask her mother say, "Who be my father?" Because sometimes when she go just sit down, at least somebody must think say, "Ah, where my papa? E dey alive or where e dey?" Say mama tell am say na Lagos na e dey before when dem dey, but whether e don go back to Imo State, e no know. Whether e still dey Lagos, e no know. Say because dem no just get in contact for anything at all. The father no come ask, and she no even find the father go. Maybe she dey vex or whatever, you understand? So e say na only the picture na the papa, the mama get. E say papa, im mama show am picture. Say na this picture, na your papa, na be this one. So I just keep this picture to tell you say see your papa, and me and am no dey because of say we no come from the same tribe. The mother say lie lie, say the son must marry from the tribe. So he come dey show her the picture. He say so ever since she keep the picture, she dey always dey look the picture, dey know how the father look like. But at a time wey be say, you know, sometimes you just dey vex, and as small pikin na she be. So she just come dey vex say wetin she come dey keep this picture for now? Papa wey abandon me, wetin I come dey keep this picture for? He say just carry picture, just tear the picture. Because say she be small pikin, like say she no be small pikin, she for no even tear that picture, she for keep that picture to so dey remember the father. Even now sef, she dey look for picture to even hold for hand, so okay, see my papa. No picture, because when I wan do this video, I come tell am say you need to bring your papa picture come out. People wey still know your father, dem still talk about your father. She come say she no get the picture, say the time when she small, na she take tear the picture. You see this tribal something of a thing, na all language o, no be only Igbo. Everybody dey, most women, we women, na we dey do this thing pass, not by language, not by tribe. We women, we dey always dey look something, tribe, character, and so many things wey we dey look. Even me sef, I fit still do the same thing, but I no know. But I never reach that stage. But I no know whether I go do am or I no go do am. I no fit come talk say, hey, lele, I no go do am. If time come reach, I come do am. So maybe e get wetin person dey see, because I no fit come here come judge the mother-in-law or the grandmother of this girl, because I no know wetin happen. I no know wetin happen. You know, so we no dey know wetin dey happen. But even if say we no know wetin happen, when e be say pikin don involve for inside the matter, e no good make the small pikin come dey suffer for wetin the two parents do, whether na the mama no do well, whether na the papa no do well, she no know now. Because if the mother wan tell her wetin happen now, na the sweet side na she go talk. And if the father wan still judge, the same thing, na the sweet side the father go still judge. So the person wey come dey suffer am now, na the small pikin wey no know one, no two. That's why they say if two elephant fight, na the ground na dey suffer am. Just like this case now, na this our sister now na dey suffer am. She say she dey 28 years now. She wan do marriage now, but she be no care o. She be say if she wan do marriage now, the mama people go take the bride price. She say when she come watch Regina video, and she come still go watch Ngozi Nwankwo, abi they call that lady, Ngozi daughter own too, when the father no still dey there, and he come see we social media, we talk put. She come go look comment. Sometimes social media now say, social media enter house, enter house. We are doing a great job. You people don't know. So people know sha. We are really doing a great job. We dey open people eye. We dey make people dey see things. Una suppose to dey give us chocolate, whether na accolade dem dey call am. You understand? Na no matter what, whether good or bad, any presenter wey present something, there must be one thing wey you pick from it. So she say when she watch the video, when she watch my video, she come go the comment section, come see comment wey people put say no, no matter what, the pikin suppose to get papa blessing. Even if say papa abandon you, e need to get papa blessing. While some say no, even though say if he abandon you, make you just go, you just stay like that. Everybody decision no be the same. Her own decision be say she come reason am say, ah, na truth. And now when she wan do marriage, the mother family, they no even care about the papa side. They ready to collect bride price, of which she no want make e be like that, because she never hear from the papa side. She no know wetin happen, whether wetin the mama tell her na truth. But the father suppose to come look for the pikin, but e no come. But right now, she say she no want, she want make the man collect bride price, because her husband to be fit no even want. No be all men want, eh. Some men go tell you say, I no fit pay bride price to your mama, na your papa na I wan pay bride price to. Some men, na so dem dey talk am. Dem say if e no be your papa, I no dey pay to your mama family. Some men, na so dem be. While some dem no care, dem say ogwale, all na the same. You understand? So she herself, she say she want make the father take the bride price, so that the father go still pray for am. She no need anything from the father. No be say maybe whether e get anything wey she wan come inherit for the father hand. She just want the father to come and take the bride price. So na make am dey talk say from Imo Orlu, the papa name na Chidi. He call the surname now, I no fit pronounce am, make I no cut my tongue. So una listen to the surname now. Abeg, anybody wey be say e know this person from Imo Orlu, please make e contact this our sister. She say like say she dey Nigeria, she for just go straight to Imo Orlu go look for im papa, but she dey Europe now, she no fit go look for am, and the family, dem no wan go, dem no wan go. Na make her she cry come out for social media. And me, I feel say wetin this our sister do so na the good thing to do, because papa no train you, you never hear from your papa mouth. Papa no train you, fine, e no train you, but sometimes e good to take blessing from both sides. The Bible says for Ephesians chapter 6, e say, "Honor thy father and mother so that your days may be long." I think so, I go put am for here. Because there are blessings attached to it from your father, from your mom. If na your father come run, I know say this one na him run o, but she never see the father. So the right of your father, you need to give it to her. Wetin be one day kola nut wey you wan chop, according to our mommy for America? E say one day kola nut go kill person, one day yam go kill person. How much dem wan put for plate, e go kill person. Abi na 100,000 dem wan put for plate give am that day, e go kill person. Not because say na shame or anything, just for that blessing. There are blessings attached to it. I know say e dey pain many people, say their papa no train them, their papa abandon them, their papa do this one. But sometimes think of the blessing attached to it. Just give am that respect for that day. That respect for that day, and you go get all your blessing. You know, sometimes bad people, they are around. I'm telling you. And again, they talk say man wey e no pay bride price. Since the man no pay her mother bride price, so e no fit collect this girl bride price. We are not talking about the bride price here. We are talking the blessing attached to it. E collect bride price o, e no collect bride price o, she need the blessing of the father. Very important. E still dey help. E go a long way too. So I just bring this matter come so that make we just still shook our mouth put for inside. Wetin you think about this her decision, going to look for her father that abandoned her when she was 8 months, and she's 28 now, she's getting married. She wants her father to come and take bride price. Wetin you think? Is it right? Or make she just abandon the father, continue the marriage with her mother family? Or make she still look for her father? Wetin una think? Please, my lovely people, leave your comments here to know if she's taking the right decision by looking for her father after 28 years now wey she wan marry. No be say na the papa come look for am o. Wetin una really think? Your comment is very, very important, my lovely people. Thank you so much for watching this video. Thank you, thank you. Please, we are not here to say a story. We are here to say a story that will touch life, that will change life, that will change situation of things. If you are sharing our video, you are helping us to change life. You are helping to solve situation of things. And we always pray for people that share our video, people that put that like button, people that comment on our video, people that support us on super chat, people that pray for us, people that support in this channel as a whole. We always pray for you that Almighty God will send someone to support you in anything that you do in your life. If you call one, thousands will answer you. Thank you so much, my lovely people. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you through Dreams Bright Life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. Please share this video. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.